はい、皆さん、こんにちは。米国特許セミナーパテントターミノロジーです。このシリーズでは、特許用語、表現などを分かりやすく解説しています。講師は米国特許弁護士のブライアン・エプスタインさんです。今回は、不定冠詞あについての判例について見ていきたいと思います。では早速、ご解説いただきます。ブライアンさん、お願いします。はい、ご無沙汰しております。Oops, hang on. Wrong window. All right. So today's topic is generally about the word A. And we begin with these Federal Circuit decisions that occurred last year, in which they considered multiple cases that seem to implicate the words A and the. These occurred in April in the Salazar and in October in the Finjen cases. And attorneys are suggesting that these cases change the law regarding the word A, or the phrase at least one, and possibly even the phrase one or more. The Federal Circuit also considered this issue in the WSOU Investments case in October of last year. お願いします。はい。昨年ですね、監視あと座についての3つの判例が出まして、これによって、このあと座ですね、あとアットリスト1などについての考え方が変わったとも言われています。はい。で、これらについて見ていく前に、2016年の判例について見ていく必要があるので、まずこれについて解説します。はい、では、ブライアンさん、次お願いします。はい。So to understand this thinking, we first need to return to 2016, where we consider the Convolve case. And in this case, the Federal Circuit considered whether the phrase a processor excludes a implementation with a second processor. And in this case, the Federal Circuit agrees with the district court that claims 1, 3, and 5 are not infringed because they're limited only to one processor. And, they point to the claim using the phrase the processor. お願いします。はい。2016年のコンボルグという判例では、アプロセッサーという表現がこの一つのプロセッサーなのか、それとも複数のプロセッサーをも許容するのかが問題になりました。そして、クレーム135では、ザ・プロセッサーという表現があって、これが一つのプロセッサーに限定されると判断されました。で、この被告のはこの2つのプロセッサーを使用していたため、クレーム135に関しては非侵害となりました。で、これは続きがありまして、これを次に解説いただきます。で、ブライアンさん、次お願いします。はい。The Federal Circuit then examined claims 9 and 15 in this patent. And these claims recited the phrase a processor to generate and to output. The court concludes that these two claims are not limited to only one processor and can be infringed by one processor generating and a different processor performing the output. And it's important to note that the court's determination that infringement can occur is not the same as the court deciding that this is infringed, right? They didn't say that the claims are infringed by one processor generating and a different one outputting. They say, this is a decision for the district court, but it is possible for infringement to occur. お願いします。はい。この前のスライドに続いて、2016年のコンボルブ判例では、今度はですね、クレーム915についてです。クレーム915は、この先ほどのクレーム135とは違って、プロセッサーが
移行部の後にあったために、この原則通りにこの複数のプロセッサーもカバーすると、判断されました。で、ここまでを踏まえて、昨年の判例について解説いただきます。で、ブライアンさん、次お願いします。はい。So moving on to the more recent Salazar decision, pardon me. The claimant issue recites the phrase, a microprocessor for generating, comma, said microprocessor creating. And the question to be considered is whether infringement can be performed by a device with two microprocessors, one that performs the generating and one that performs the creating. お願いします。はい。ここからはですね、サラザーという2023年の判例についてです。ここではですね、マイクロプロセッサーのマイクロプロセッサーが、このジェネレーティングとクリエイティングという2つのステップを実行しているんですが、でこのマイクロプロセッサーがこの2つのマイクロプロセッサーをカバーするか、つまりこのジェネレーティングを実行する一つのマイクロプロセッサーと、クリエイティングを実行する別の一つのマイクロプロセッサーをカバーするかということが問題になりました。で、これがどうなったのかについて次から見ていきます。で、ブライアンさん、次お願いします。はい。So here the Federal Circuit states that the district court correctly concluded that the phrase A is means one or more. And then the Federal Circuit distinguishes Convolve Claim 9 from Convolve Claims 1, 3, and 5 by not referencing the processor or said processor. This distinction is a little artificial. If you look at the Convolve case, they don't make this distinction between the claims. They draw different issues. I'm not saying that this is inconsistent with Convolve, but it's also not. It doesn't follow Convolve's logic, and it's not it's not what Convolve was about. They're creating this distinction between the claims here. お願いします。はい。まず、記載では、がですね、one or more と解釈されたということで、フェデラルサーキットもこれに同意しています。で、先ほど取り上げましたコンボルブ判決について言及しています。具体的には、このコンボルブのクレーム Q は、このクレーム135とは違うと。なぜなら、このクレーム Q は、ザ・プロセッサーという表現がなかったと。つまり、プロセッサーとザ・プロセッサーというこの関係がなかったからだということでした。はい。で、このサラザーについてはさらに続きます。で、ブライアンさん、次お願いします。はい。So in Salazar, the Federal Circuit declines to read the phrase one or more as the phrase any one of the one or more. This is what Mr. Salazar himself is asking the court to do. They decline to do it. And in doing so, they reiterate dicta from In re Varma from 2016. Brian, what's dicta? Dicta is the logic that a court, it's actually not even logic. It's it's statements made by a court in a decision that are not themselves part of the law, but they are useful for understanding, the viewpoint that a court adopts. And in this In re Varma case, the court gives the example of a dog that rolls over and fetches sticks. The court says that, if a dog owner tells you that he has a dog that rolls over and fetches sticks, and you go to visit him, and he has two dogs, and one rolls over and one fetches sticks, you're going to be surprised that it's not one dog that does both. You think that, it's a surprise to see, two dogs, one that performs each of these steps. And that's really what, the Salazar is asking the court to do here, and they declined to do it based on this dicta. お願いします。
はい。この原告はこの one or more という表現が any one of the one or more という表現だと主張したというところ、フェデラルサーキットはこの解釈を拒否したということです。で、この解釈を拒否した際にですね、このバーマという裁判からの一節を引用しまして、犬が寝返りを打って棒を取ってくるといった場合に、この犬は一匹でなければならないだろうと。で、一匹の犬が寝返りを打って、また別の一匹の犬が棒を取ってくるっていうのはちょっとおかしいだろうと。で、この論理で、一つのマイクロプロセッサーがこのすべてのステップを実行しなければならないだろうと、フェデラルサーキットは述べています。では次の判例に行きたいと思います。ブライアンさん、次お願いします。はい。Now we're going to move over to the Finjan case. And here, claim 1 was directed to a method in which each step is performed by the computer. And then we look at claim 22, which is directed to a computer-readable medium that stores code for causing a computer to perform the steps of blah, blah, blah. And here, the Federal Circuit follows Salazar, that the same computer must perform all of the steps of both claims 1 and 22. This is a little bit of a surprise. Claim 1, we know that's somewhat consistent with some of the other cases, right? We have this the computer phrase, but this was not, I think, as clear for claim 22, which doesn't have the phrase the computer, but still, the Federal Circuit held that the same computer must perform all of these steps. お願いします。はい。ここからはですね、フィンジャンという2023年の判例についてです。ここでは、これまでのサラザーで論じられた後、ザについての問題が再度論じられています。そしてこのクレーム1とクレーム22では、この同じ一つのコンピューターが記載されているすべてのステップを実行するということです。で、次はこのフィンジャーについての専門家の意見をご紹介します。では、ブライアンさん、次お願いします。はい。So, Professor Crouch of the University of Missouri, probably more famous of the Patently O blog, notes that the doctrine of equivalence could have helped the patentee here, except that during prosecution, there were amendments to add this phrase by the computer. This therefore becomes file wrapper estoppel. The patentee can't argue that this isn't important. There's no clear determination as to why the applicant added this. I reviewed the prosecution history, but based on the timeline and just, my own personal experience, my guess is that, this was related to eligibility. This is kind of like a Bilski type amendment. This was, I'm sure there's cases out there where I followed the same strategy. Let's put it that way. お願いします。はい。このフィンジャーについて、ミズーリ大のクラウチさんという教授の方ですね。この方はパテント利用というブログの運営者として有名なんですけども、この方の意見をご紹介しています。で、この特許権者であるフィンジャーさんは、この均等論を使うこともできたのではないかと。ただし、この補正の段階で、この by the computer という表現を追加していまして、でこの追加した表現と矛盾する反論は述べられないので、均等論は難しいのではないかという意見でした。では次に行きたいと思います。ブライアンさん、次お願いします。はい。Okay, but couldn't Finjan argue that a computer can be comprised of a combination of computers working together? This was the Symantec versus Computer Associates case from 2008. お願いします。
はい。このフィンジャンにおいて、ね、A コンピューターがですね、共同するコンピューターの組み合わせからなると、コンビネーションという言葉を使って、コンピューターがコンビネーションからなると主張することが可能ではなかっただろうかという疑問についてです。で、これは過去に同様の議論がシマンテックという判例で行われたそうなんですが、このフィンジャーについてはどうかという問いです。で、これについての回答を次に見ていきます。で、ブライアンさん、次お願いします。はい。And the answer is we can't, make that decision here for two different reasons. The first is evidentiary, and the second is procedural. First, Finjan did not show that such a finding would establish infringement, right? In the United States, at least, we have this concept of judicial economy where a court's not going to issue some sort of advisory opinion. They just want to, address the issues to resolve the case. And because this finding would not, there's no evidence that this finding would establish infringement, the court says, we don't care if there is, to decide this particular issue, which is, disappointing for us as people reading this case and hoping to learn, but, that's how our court system works. The second reason is procedural. Here, Finjan did not meet the standard at the district court for granting a motion for reconsideration. And therefore, the Federal Circuit was not going to itself revisit the issue. They were going to just let the district court proceed. And so, we don't get this, as I mentioned, we don't get this decision from the court as to infringement. お願いします。はい。先ほどのこのコンピューターの組み合わせについての疑問なんですけども、ここではノーだろうと。このケースではノーだろうということです。この理由は2つありまして、1つ目はこのフィンジャンは、このような議論がですね、侵害認定につながることを地裁で示していないということ。で、2つ目はこのフィンジャンはこの、最高の申し立ての基準を満たしていないと。手続き上の問題もあるということでした。はい。で、次にですね、最後の判例について見ていきたいと思います。ブライアンさん、次お願いします。はい。All right, now we'll consider the phrase A in the context of means plus function. And this is the WSOU investments case. This case concerns, as I mentioned, whether the claims invoke means plus function. And the issue here is that means plus function elements have stricter definiteness requirements when they relate to computer implemented inventions. Okay, this is the Aristocrat case from 2008. And so if the claim terms in WSOU investments don't invoke means plus function, then they don't need to satisfy this additional requirement for definiteness. And if they do invoke means plus function, then they do need to satisfy this requirement. And if they fail to satisfy the requirement, they can be held invalid. And so that's why this is such an important question about the use of the term A. お願いします。はい。ここからは、WSOU という2023年の判例についてです。ここでは、不定冠詞 A が means プラスファンクションとの関係で議論されています。コンピューターによって実行される発明の場合、クレームで使用されている用語が means プラスファンクションの場合ですね、明確性がより厳しくなるということで、不明確と認定されることが多いということです。で、これについて次からさらに詳しく見ていきます。ブライアンさん、次お願いします。So in this case, there are claims from two patents at issue. The 045 patent recites the claims of the 045 patent recite the phrase a processor.
And the court finds that this does invoke means plus function. Therefore, it has to satisfy this higher definiteness requirement, and it fails, and it is the claims are therefore indefinite. On the other hand, pardon me 1 second. Let me clear my throat. The 825 patent recites the claims recite at least one memory and computer code configured with at least one processor. And the court here finds that this recitation does not invoke means plus function. Therefore, it does not need to satisfy this heightened requirement, and therefore these claims are definite. お願いします。はい。WSOU では、2つの特許が問題になっています。で、1つ目の特許では、A processor という表現が使われていまして、これが means プラスファンクションと判断されて、で、より厳しくなった明確性要件を満たしておらず、不明確と判断されています。で、これに対して、この2つ目の特許では、at least one memory という表現が使われていまして、こちらは means プラスファンクションではないと、認定されまして、で、明確性要件も、厳しくならず、明確と判断されています。で、これについてさらに解説が続きます。で、ブライアンさん、次お願いします。はい。So if we kind of look at this at a high level, we see that the phrase a processor invokes means plus function, and the phrase at least one memory does not invoke means plus function. And it might be tempting to ask, does this case mean that applicants should avoid A in favor of the phrase at least one? I've seen attorneys saying that's the case. Emphatically, the answer, though, is no. The case never discusses that linguistic difference. These cases generally this case generally turns on the specifications of the two patents. It does not turn on the differences in the claims. That is a bit of a simplification because the court does discuss how the 825 claim recites this relationship between the memory, the code, and the processor, and that this relationship avoids means plus function. But my view is that the same result would have been reached regardless of the phrase at least one, because the court never discusses it, right? They talk about this relationship, but it's never about the phrase at least one. It's never about the word A. And so there's no significance to this difference in the claiming strategies. お願いします。はい。WSOU では、A プロセッサーには means プラスファンクションが適用され、at least one memory には、means プラスファンクションは適用されないということなので、一見すると、この A よりも at least one を使うべきなのではないかと思われるかもしれないんですけども、これは答えは No でして、というのは、このケースでは、これらの表現の違いについては一切議論をされておらず、クレームではなく、この明細書の記載について議論されるということでした。はい。では次に行きたいと思います。ブライアンさん、次お願いします。はい。So, what practical advice can we offer? What can be done? Let's start with this. Are the phrases A, one or more, and at least one different? Not on these cases. There are cases out there where these might be different, but not here, not in the last year, it would seem. The issues here mostly relate to the fact that the word A does not mean only one. These cases generally do not consider whether the phrase at least one means a combination of one or more. It's not, people are trying to draw these distinctions to these cases that just aren't there. お願いします。はい。
ここからはですね、これまで見てきた判例を踏まえて、どのように対応すべきかについてです。で、a, one or more、そして at least one は、これまで見てきたケースでは、異なるところはないと。で、これらのケースではですね、a は、only one という意味ではないという、通常の判断がされました。そしてですね、at least one が a combination of one or more を意味するかが、考慮されていないということです。では、次、具体的な対応にさらに行きたいと思います。ブライアンさん、次お願いします。はい。So how do we make sense of this? Well, all of these holdings can be squared if our specification discloses a computer system, including a computer, and then claiming the system itself, right? Not claiming the computer, or not the preamble not claiming the computer, but instead the preamble claiming the computer system. What does this mean? So for drafting a new application, we can include this language about a computer system, including a computer, one or more computers. If we're entering the US via the Paris Convention, we can amend the specification. If we filed a PCT application, we can file a PCT bypass, and now we can amend the specification to include this type of subject matter. For claims, we want to try to group our operations together to avoid the definite article the, right? We don't want to say the processor. We instead want to say a processor that performs, multiple steps. Brian, is that strategy really going to work by claiming a processor that performs all these steps? No. I mean, there's clear case law on both sides of that issue. And so, this is probably just your best option. It's a bad situation, and that's your best option, is to try and claim all of the processor steps, a processor that performs A, B, C, D. Yeah, we've got the dicta about the dog, but we definitely know that if we say a processor that performs step A, and then the processor that performs step B, that's going to require that the same processor perform both. I mean, claiming them all together is your least bad option. お願いします。はい。明細書においてですね、コンピューターを備えるコンピュータシステムを開示して、でクレームにおいてコンピュータシステムをクレームするということが考えられると。そしてクレームにおいて作用をグループ化することによって定冠詞座を使わなくていいようにすると。最初にa processorとだけ書いておけばいいということが考えられるということでした。はい。では次に行きたいと思います。ブライアンさん、次お願いします。はい。Brian, I want to use language that's authorized by the Federal Circuit. Salazar uses this phrase, any one of the one or more. Is that okay? I don't think so. The court mentions it, but they also don't say that, this means what Salazar wanted it to mean. I think if this language went up for them, I think they would interpret the phrase identically as not meaning a combination of one or more. I think they would, instead of focusing on this, concept of any one of the one or more, I think they would only focus on the any. I don't think they really thought through the significance of this proposed phrase. And I would definitely caution. If you use it, you can point to Salazar, but I don't think that they would accept this phrase to mean what they said it would, what they suggested it would mean. お願いします。はい。先ほどのサラザーの判例のフレーズですね。any one of the more, any one of the one or more を使うのはどうかという質問に対して、
なんですが、これは進められないということです。裁判所はこのフレーズを a combination of one or more ではないと判断すると思われるということです。はい。では最後のスライドに行きたいと思います。ブライアンさん、次お願いします。はい。Okay, Brian. Now I want to use your suggestion of a combination of one or more. What do you think about that? I can't guarantee any result. I do think it's worth considering. I would favor this phrase in situations where there are no good options. Well, what does that mean? What's a situation where there's no good option? Maybe our specification can no longer be amended, right? We talked about if we're drafting a new application, we can incorporate, the computer system. We talked about, for entering the US, maybe we can add it by amendment at that time. But past that point, now we can't add that. Maybe you're in prosecution and your examiner wants your claim to look a particular way, right? Reasonable minds can differ as to how things are claimed. Maybe your examiner wants it to look a certain way. I think it's worth offering this to them to see, if they can accept it for their purposes. Maybe your claim says one or more, and you've got some, important reason like potential infringement or compliance with the AFCP, after final consideration pilot program, where you want to broaden it, but you can't because, again, maybe you're in the AFCP program and you instead need to add limitations. That's a little bit of a sketchy trick. I don't necessarily recommend it, but I mean, we're practical at the end of the day, and maybe that's worth it to your particular situation. And like I said, if there are no good options, that might be worthwhile. お願いします。はい。では、ブライアンさんが推奨する a combination of one or more という表現を使うのはどうかという質問なんですが、これに対しては、いかなる結果も保証できないのですが、考慮する価値はあるということで、例えば他にいい方法がない場合のように、特別な、場合に、使うことも考えられるかもしれないということでした。はい。ブライアンさんありがとうございました。今回は、これで以上になります。ご質問や扱ってほしいトピックなどがありましたら、YouTube のコメント欄に書いていただくか、スライド最後の記載のメールアドレスまでお気軽にご連絡ください。はい、では本日もありがとうございました。失礼します。はい、ありがとうございました。